Хакас драма театры Наа чылға пӧгіннер турғысчатса, чииттерге чарылған программа хаҷан даа хайиин айландырча. Ол чозахха тудынып, пӱӱл дее ада чир-суубыс арачылағҷыларының кӱніне удур кӧстегліг ойын тимнеп салған. Аның режиссёры Саяна Ултургашева, хоосчызы Мария Чаптыкова паза ӱн режиссёры Владимир Кангаров. Наа программада артисттер Алина Гетманова, Дарья Тачеева, Максим Султреков паза Митха Сабдин араласчалар. Мында пістің ӧӧнінде кӧріл парған олғаннарға, хайзылары ӱгренчелер 5-6 класстаң сығара 11 классха теере, военно-патриотическая тематика, хайда кӧріл парған, ниме, Илбек Ада чааның тузы. Пістің мында тӧрт локация, хазах тілінең чоохтаза, локацияның ӧӧнінде олғаннарға таныстырчабыс. Ол хайди чаа тузында концертный бригадалар полғаннар, анда артисттер чӧргеннер нооза, олар чааҷыларның паза чонның кӧңнілерін кӧдірген. Ол локация хоостыра олғаннар пӱӱн пістің ідӧк аралазарлар. Пастағы пулуңда наа программанаң танызарға килген Ағбандағы 19-ҷы паза 31-ҷі школаның ӱгренҷілері фронттағы ойында араласханнар. Оларға Симоновтың «Сахта мині» кибелізін хығырып паза саблығ «Катюша» сарынны толдырып марғылазарға киліскен. Утханнарға сыйыхтар пирілгеннер. Иди иң кӧп сыйых чыып алған команда Хакас драма театрының ойыннарына тикеде кірерге чол азылған. Ікінҷі пулуңда ӱгренҷілер чаа госпиталінде пол парғаннар. Мында марығ араласчыларына палығлат салған кізее табырах паза орта полыс пирерге киректелген. Ӱзінҷі пулуң «Чечен атығҷы» адалған. Оолағас хызыҷахтарға автоматты табырах сайып чыыбызарға киректелген. Прайда пу ойыннарда артисттер пастап чиит улусха хайди орта идерге кӧзідіп чоохтап пир турғаннар. Тӧртінҷі Ленинградтағы хурчуғ пулуңда ӱгренҷілер тархынны сағысха киріп, 125 грамм пасчатхан кизек халызахты холға алғаннар. Анзы чаадағы сидік чуртасты ундубас ӱчӱн иділген. Ленинградтаңар чоох парғанда, Хакас драма театрының чуртас чолы пу саблығ городнаң тирең палғалыстығ полчатханы таныхталған. Уламох пӱӱл хурчуғны таллап 80 чыл толчатханда, анда пӧзік ӱгредіг алған артистернің пастағы ӧмезі городты арачылап чуртазын пир салған алай ӱзӧкісті иртіп, пос оңдайлы кӱрезіг апарған. Аның ох ӱчӱн ағаа чарылған ойыннар халғанҷы чылларда мында удаа турғызылчалар. Пастағы Ленинградтағы, «Махачы ооллар» паза «Ырыстығ поларға хорыхпа». Пастағы ойынны саблығ артист Светлана Чаптыкова турғысхан полза, халған ікі ойынны режиссёр Светлана Ултургашева сценаа сығарған. Мин полған на ойынны репетиция тузында тӱзетчем. Хайди даа кинода хайди суурыл парған ниме, аны тӱзеділбинче. А кізінің сағызы ойлапча, пӱӱн хайди даа пасха сағыстар даа, анаң пасхох сағыстар кірче, аннаңар артисттер піди хайди даа тыңнапчалар, анаң ойнапчалар, аннаңар тӱзеділче, хаҷан даа тӱзеділер, анаң андар тус полза, идӧк тӱзеділер. Саяна Сапиновна «Махачы ооллар» ойынны президенттің грантына тимнеен. Аның «Ырыстығ поларға хорыхпа» пьесазы «Алтын маска» марығда аралазып, Россияның 100 саблығ ойынына киріл парған. Саяна Сапиновна ӧӧнінде пістің, ниме, кӧрче, пос пістің тигі кибірлерінің хоостыра, паза пістің драматургтарның хоостыра хынадыр тоғынарға, аннаңар олардың тоғыстарын, олардың чӱрек сағыстарын Хакасияның кибірлерінің хоостыра тӱзедіп, чонға, ниме, хоос кӧңнін кӧдіріп, хоос саринаң піліп читірчелер нооза. Паза ікінҷі ойын Саяна Сапиновнаның, чоохтирға, хайди даа таныхтирға итчем, ол, ниме, «Ырыстығ поларға хорыхпа» тіп адалча, орыс тілінең «Мой бедный Марат, не бойся быть счастливым». Ол ойын Саяна Сапиновна часхызын, идӧк 23 февральға, амғы тусха, пылтыр турғысхан нооза. Аның ох ӱчӱн чааға чарылған программаны кӧрерге килгеннер наа ойыннарнаң танызарлар тіп чоохтаза, пірдее саба полбас. Альберт Кулумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.